Oke, ini MacBook Pro tahun 2012 pertengahan ya, dengan prosesornya 2,5 GHz dan RAM-nya 4 GB. Portnya ada USB, ada untuk memori SD card ya, kemudian earphone, Thunderbolt, dan ini untuk charging. Kemudian masih ada CD-ROM. Oke, kita mau cek untuk booting time. Oke, masih mati kondisinya. Kita nyalakan sekarang, kita start. Oke. Berapa lama kira-kira untuk MacBook Pro yang ini untuk booting? Sekedar informasi, untuk OS nya saya install yang Mojave ya. Nah, untuk menyingkat waktu, videonya saya percepat aja ya. Oke, 1 menit lebih ya untuk sampai ke login, hampir 2 menit tadi. Ya, ini udah masuk ke dalam sistem, kira-kira sekitar 2 menit 15 detik atau sekitar 2 menit 22 detik ya. Nah, ini rencananya mau saya upgrade untuk RAM, kemudian untuk hard disk ini masih memakai hard disk, nanti rencananya mau saya ganti dengan SSD. Nanti kita akan lihat setelah dilakukan upgrade apakah ada perubahan. Nah, ini setelah saya upgrade untuk MacBook Pro nya ya. Sekarang untuk RAM-nya menjadi 16 GB dan untuk harddisknya saya ganti SSD ya. Yang sebelumnya ini berupa harddisk lama ya, 500 GB. Kemudian ini RAM-nya 2 GB masing-masing, jadi 4 GB awalnya. Ini MacBook Pro tahun 2012, jadi untuk masa garansinya ya sudah lewat jauh ya. Nah, sekarang kita lihat performanya setelah kita upgrade untuk hard disk dan RAM. Kita cek di sini. Kita mulai ya. Iya, meningkat pesat ya untuk performanya ini ya, 30 detik ya. Oke, kira-kira 32 detik untuk sampai ke menu utama, dari yang sebelumnya 2 menit. Jadi ya meningkat mungkin sekitar 3-4 kali lipat kalau dilihat dari booting time-nya sendiri ya. Kemudian kalau kita coba buka aplikasi, ya rasa-rasanya memang ini bisa lebih cepat ketika membuka aplikasi. Oh ya, untuk sistemnya mungkin kita bisa acak di sini buat di Mac ya. Ya, di sini yang terbaru ini setelah saya upgrade
ke OS Catalina. Kemudian ini prosesor 2,5 GHz Intel Core i5 ya. Memori sudah saya upgrade 16 GB. Oke, kemudian untuk storage ya 128 GB. Oke, dari sebelumnya ini SSD, kalau yang sebelumnya harddisk Cakram ya. Ini solid state drive. Ini saya sukanya untuk yang MacBook Pro yang ini masih komplit ya, ada CD-ROM, kemudian untuk port-portnya pun juga pilihannya banyak, dan ada slot untuk memori atau SD card ya. Nah, ini baru awal aja, nanti kita mungkin review lagi untuk setelah pemakaian ya, untuk MacBook Pro tahun 2012 yang saya upgrade untuk harddisk dan RAM-nya ini, ketika menjalankan program-program bagaimana ya. Ini baru sekilas booting time, kemudian membuka aplikasi yang standar ya. Oke, demikian untuk perbedaan dari MacBook Pro yang setelah saya upgrade ini. Mungkin secara utamanya dari sisi booting time-nya ya. Oke, terima kasih.